Da. Oi. Pabilo Da punyo taranak surang lai? Melo-elo anjiang urang karajo Da? Ah, sudah ko den perai baburu lai. Patuik ndak namuah Da. Kok ado na pitih pambali anjiang ndak buru lai. Bakaja anjiang urang mamakan nasi awak. Ha. Gaya se tu mah. Serius. Kapatang ko diagiah dek Pak Ji tu mah. Atuh? Ah, Pak Ji Sukardi tu. Ado agiahnyo pitih sakawik. Ah, bali lah anjiang siko Mak Son. Lah 6 tahun Mak Son jadi anak saloro mah, cek. Jadi joki ambo. Ndak lah, Pak Ji, cek. Oke. Anak saloro. Iko lagu anak saloro, kandak mamak denai didendangkan. Alah ka dapek balabo, anak saloro jo nan apian. Di mati indak ka ibo, jadi nak buah mak belawadan. Hei! Ibonyo awak anak saloro, pabilo dapek punyo taranak surang. Basorak-sorak di dalam rimbo, baitu bana dek untuang malang. Lah manangih cando anak saloro, taranak urang bairi juo. Den ka sadarlah sudah iko, ndak ka namuah turuik parintahnyo. Anak saloro pamintak kini, onde mak ujang bana jo rombongannyo. Mairi awak, oi tiok ari, kalau ka tuah mak rang nan punyo. Kok rancak anjiang atinyo gadang, kok tumbuah buruknyo marabo-rabo. Manangih anak saloro surang, taranak urang baelo-elo juo. Oi nan kok cebok, sadarlah baa, dulu baburu mak karajonyo. Lupaklah payah, oi dek bakaja, oi samuik juo nan bakubang jadinyo. Dek mancaliak samuik bakubang, lupak cebok lah manyalak pulo. Baelo-elo juo taranak urang, anak saloro bamanuah di dalam rimbo. Hei. Hei! Hei, ya, ya, ya. Ha, tu ah. Pak dikaja situ. Iyolah ka bangkai lupak apak tu, Pak. Oh, Pak Ji. Alah ka bangkai, alah ka bangkai. Nan babiak 16 juta ka Jawa patang. Ka ujuang saketek, ka ujuang, ka ujuang, cando kayu manunggu. Eh, ko gadih mirentan sato lah. Zaman kini gadih parenten, sato baburu dalam rimbo. Anak saloro kini lah tenggen, bamanuang-manuang di rimbo sajo. Tantu bamanuang di dalam rimbo, pai baburu satiok ari Minggu. Bisuak den bali nan maha haragonyo, Baburu babi sudah iko lai. Hah? Mamaco santa lo. Oke. Ah, ado acara niniak mamak kito di rumah, saba nan ancang kambiang.